Jangan sampai malu-maluin. Kemampuan Ah, ya. kemampuan lu. Jangan sampai maluin lu. Cepetan. Langsung. Bang, gua punya pantun buat Bang, kuping capek terang bunyi di balik batu. Pasang kuping biar terang, nang pasti jambang jebol masak. Nah, gimana, Bang? Waduh, main serobot-serobot aja. Bentar dulu dong. Jambang nomor satu. Iya, Bang. Eh, lu tahu mulu-mulu warnanya biru, biru, biru. Dipasangin aja 2.000, 2.000. Oh, waduh. Lu Terus? bilang jagoan nomor satu. Iya. Eh, nih lu lawan nomor satu. Wah, ini nomor satu. Eh, Tong, jangan ngadepin, jangan malu-maluin. Nomor satu, gua nomor dua. Ah, hadepin ah. Siapa? Hadapin, pokoknya tenang aja dia jangan sampai dia masuk kalau emang dia kadang Gua mah isi doang lu tadi. Ya. Berani lu. Hadepin Bang, jangan lama-lama. Tamu kita udah layu nih. Gila ini bang, gua mah action doang. Lawan. Lawan. Yang mana? Ini. Lu. Iya. Dikit. Apaan tuh? Maju dikit, Eko. Bentar, Maju tuh. kuring lu. Jangan alang-alangin Pak Wali Kota dong. Gua yang lagi Pak Wali Kota. Sembarangan banget ngomongnya. Eh, kalau lu mau tahu dalamnya rawa, abang kudu tahu dalamnya kali semana. Tahu. Kalau Pak Wali Kota ini udah bawa jawara, eh gua kepengen tahu seberapa mana Pak Wali punya permainan. Eh, jangan kata Pak Wali Kota. No, yang di belakang pakai baju, suruh maju ke depan. Lo nantangin dia. Kota Barat bego. Iya. Kamu dikebukin bego waduh. Bang sono gonggong, sini gonggong, gonggong hitam jangan lu matiin. Lu merasa jago, gua juga merasa jago. Kita berantem, kita buktiin. Ya. Ya, ya, ya. Udah siap. Udah siap lu, kita kalah. Lu main-mainin gua. Orang emosian aja. Lu enak kemarin gua kesana sila ini. Nih, hei. Gua kata lu suruh pulang, lu gak pulang. Sakit. Biarin. Jangan bego. Wah, lagi main jorong-jorongan begitu tua-tua. Lu mau ceburin gua rumah jauh, rumah gua jauh, toh. Kolok, bego. Berapa lu makan nih? Ayo. Bikin kayak gitu. Tungguin ya. Nih, guys. Lu bagaimana bikin malu? Aduh. Bang, bagaimana Bang? Persyaratan udah ya penuhin semuanya Bang. Baik jurus, sambut, semua udah. Kira-kira ada lagi Bang persyaratan lain? Kita sebagai Bang Abang Ketua KD Jakarta Selatan mengucapin Bang, Ya. mangga bukan sembarang mangga, buat ini Abang Pak Wali Kota yang ngalapin bangga bukan sembarang bangga, mantuin ya, rombongan ini dia ngalapin Bang. Oh, jadi rombongan Pak Wali mau diharapin? Ya kali itu boleh lah. Silakan boleh diterima sekarang. Iya, Marhaban ya marhaban ya nurul aini marhaban jaddal husaini marhaban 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 ya marhaban ya nurul aini. Ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. ترتيلا إن Baik, Bapak dan Ibu boleh tepuk tangan yang meriah sekali lagi. Terima kasih kembali.